Hello, hello. Tunia hi KWS Singapore in houbung hiche hi le chom ta na. Houbung in souvenir a eipeh u chu ipi ham. Ko. Lukhuh khat. Singapore jao ve. Hiche hi le tuisabom. Tuisabom. Aban le unboxing bol u te. Unbox bol in lang. Alright. Acha. Singapore amin. Pao nalai jouse amin. Tourist spot minthang jouse kikoi dan na. Tua chu chilai jong i cheu ta. Chilai cheu ta. Hiche jong i vet nop ta, hiche jong vet nop ta. Vet ta. Hiche jong kivet ta. Hiche jong kivet ta na. Hiche jong kivet ta. Hiche vet nalai, Changi. Changi. Changi chu airport chu na. Jing na. Jing la ka vet diu hi. Bana hiche hi keychain na. Hello. Nail cutter. Nail cutter. Acha. Oh, amaho, tuna i vet pen u jao hi la, hiche logo hi na, hiche emblem. Hiche hi India ten Ashok Chakra i nei tabang uva, amaho nei u hiche, Ashok Chakra. Oh, hiche jong hi, ka visit tan jan la in, asuhsa umlou vang i visit u hite. Phat lhom val na. Hiche ipi ham. Chong hi ina na kitu na dan. Unboxing bol ding. Oh. Singapore tourist spot minthang, minthang nalai tah ahitan. Chuchu stand na. Chuchu hin. Abanin, hiche hi tui theng. Tuna program a ka don ding, Meitei chu ka gel doh lou, chuchu le. KWS t-shirt. KWS t-shirt. KWS muffler. Saikhup muffler. Tuni hung kai, ni masa ni ya, KWS. First time a kikhom ho hiche hi apeh jiu hi. Kei chu ni bon ka chan kha dan hi. Chu hian kipu ding hi. Van le, hiche jong hi, hiche hi achom chu na. Koia kon ta hiche. Koia kon ta hiche min kijih talou hin, chutu hin. Hiche Singapore dollar ho, magnet toh kisem. Magnet a kisem tha hiche bang fridge ho tah ding ana. Chu hi khat ahung jao in. Chong den la ro pi nge. Avet mai tho. Yan ha na chi na mun lai ta. Yan ha. Ka ga visit in. Chu hi hin. Aban le. Ngailut thilpeh a. Envelope jong tampi eipe uvin. Okay. Hiche envelope ho hin sim doh nge. Suna naote ho chu lim kikap pet ta hin. Chepi nao hi. Min jih lou lou in, min jih vo kati hi nei vangin, ajih lou atam in. Hiche kijih tapon. Hiche hi le Momoi kiti na. Momoi hin. Hiche hi le. Hiche hin sim lou nge. Welcome to Singapore, Pu Lienchung. Nice to meet you. Pathen in nang le na insung mite phattheina boh tauhen, kakipah uve. With love from Olivia Kipgen. Hin. Vanin. Hiche jong hi min kijih lou hi. Min akijih tapoi. Abanin. Hiche jong hi min kijih lou, kilou tai. Hiche jong min akijih pon. Hiche jong hi. Hiche jong min akijih poi. Min jih lou man tai, pama e. CP Jangte a kon, ti, hiche, pa tu ti. Ahin. Vanin hiche hi le, Kim Kim and Family, kiti e. Vanin, hiche jong hi jao tapoi. Abanin, hiche hi, kijih mo, Kuki Khanglai Lompi Singapore, Malaysia hi. Hiche kipa vetsahna thilpeh ahin. Abanin hiche nungah Lamneilhing Tamu ma kona hin. Kuki Khanglai Lompi Singapore hilou ham? Ta Malaysia nati. Hey, Singapore chu Singapore. Kipa vetsah. Hey, Malay. Myanmar. Kuki Khanglai Lompi Singapore, Myanmar kiti na. Malaysia nan ti le. Malaysia. Ngailut thil neocha, Lhingboi Kipgen and Lamneo Kipgen, mani a kona. Mani chu ucha hi. Oh, ucha na. Ahin, aban kit in chiang hi min umlou toh kilou in. Min umpoi kati. Lou tam ho. Ngainu Haokip tin. Aban in hiche hi Hatnu Touthang tin. Bana hin hiche hi chiang min umpoi. Bana hin Chingnei Baite. Abana hiche jong hi min umpon, chiang hi. Dear Linchung, may you continue to inspire and be a blessing to our community and beyond. With best, Sangkim Linthang. Hiche Nu Sangkim ahin. Nu Sangkim vang chu personal tah in kahen chu le, hiche lai tua kaumna hotel hi Nu Sangkim le aloipa in, amanin host eibol, amanin book eibol pen anom u, ama in, hiche tabang room a hi kaum kha lou lai hi, Ningcha Telsing Valpabung ahi. Chule, hilanga hin achom beh khat in, P4 tia khat aum in, P4 tia hile P4 ho toh kan hon khom diu hin tin, amin, api ho, api tia min jong chu sei nai lou tin na, chu chu P4 ho toh kan hon khom diu hin. Chulanga chu KWS a. Hiche hile KWS ten, ajou a souvenir bag, hijat ipi jong na chung uva hi cash a jong gift pack eipeh uvin, chutoh chun hin tin. Aban le, hiche hi naopa min ipi ta? Lenpu. Lenpu na. Lenpu a kona gift ahi hiche. Hiche hi smart shoes khat ahin. Hiche hi amin kijih lou. Hiche hi naote ho khat in hung pe in, ban le kachate numei ni a ding jong atin hiche hi na. Hiche toh orange khat hung pe, hiche hi hung pe u ahin. Chulanga aban t-shirt. In, hiche hi le Hoinu Khongsai. Hoinu Khongsai in hiche hi t-shirt. Hiche kei a dinga la ahin. Hiche hi le, abe, tuni numa hi kabepa khat um in. Kabepa Hempao. Anaonu ahin, hiche la hi. Ajou u a dinga khat athot a, kei dinga khat gift in pe hi. Hiche chu gift. Tunia. Tunia. Kimu cheng. Kimu cheng. Okay, ale. Sing le. Pi hi. Oh, chiam la la hi la. Ama. Amin vang chu kijih lou pi. Ne thei ho. Hiche hi ipi ham, hiche hi chocolate. Chocolate. Hiche chocolate hi. Hiche hi ipi ham. Ne thei chu. Ne thei na. Ban le chiang hi. Ne thei ve. Coffee ha. Ne thei ve ve. Ne thei na. Hiche toh hin. Ban le, cho hi, acho hi ta. Ai, cho chu kei a ta. Cho hi, cho hi ta. Cho. Hiche chu nia. Ka ta. Singapore houbung mite toh kakikhop khom nau, kakimanchah khom nauva, thilpeh a, cash le kind a kamu ho, hijat chu ahin. Chule, mun dang dang chu kisei da ta ding le, kakipana pen chu ipi ham tile, mi choisang la nathem uvin, eipapoh nau hi aloupi in, hitabanga hi kachenu ho chu mun khat mun ni chu aum na hijongle, adang ho chu seidang kating, Singapore a hi mi lamkai ho hin mi atin jou lou phat uva hi, queue a gol uva, lim kikap dinga na, mi 200 val queue a kidinga kei jong chuta chu, kadinna muna chu kadin jenga pung kah khat lhing ding val val mai thei in. Hiche sung chu lim kakikap uvin hiche hi ma kei a dinga, ipi ham kitilkhouna khat ahin chule kahinkhoa mo sei, mo heimil theilou thil khat. Hiche chu mite hon eingaisang nau. Keima personal a eingailut nau le eingaisang thil chom ahin, nampi mina eimu uva, Kuki Idol khat hina a, hichan geiya eichoihoi uva, hichan geiya eikipapi ho hi, u le nao, hilai muna um, atamjo hi 95% hi numei ahiuvin. Numeite hon, nam numeite hon, nampi angailut nau, society angailut nau, chule lasa ho achoisang nau hi kidang kasa in, amaho jal in Pathen kathangvah in, Na chung cheh uva kipa thu kasei ne, kakipah e. Amen. Kipah e.